Jim. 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 Jim әрпі жы деп дыбысталады. Ол жіңішке әріпке жатады. Ха. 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 Ха жіңішке әріп. Іштегі ауа тамақтан қысылған күйде күшпен қырылсы шығарылады. Дыбысы ха. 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 Жуан әріп. Іштегі ауа тамақты қырнап қырылмен шығарылады. Дыбысы ха. Дәл. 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 Жіңішке әріп. Д дыбысын береді. Зәл. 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 Зәл өте жіңішке әріп. Тілдің ұшы екі тістің арасынан сәл шығарылады да, ауа іштен болмашы ғана екпінмен сыртқа қысылып шығарылады. Жіңішке з дыбысын береді.